Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayo. Tihetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā rūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātā paccayo hoti, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṃ gāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṃ gāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti samanantara-niruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantara-vigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cevā āyatanañcevā viññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Nānappakāraṭhānāni bodhitānaṭṭha muninā, anantaneyyapaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Ettha ဤ အနန္တနေယျသမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော် ကြီး၌ muninā မုနိ ထွန်းတင် ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် nānappakāraṭhānāni ဟေတု အာရမ္မဏ စသည် များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāni သဗ္ဗညုတာဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကျန သိပြီးမှလျှင် များလှဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ anantagocaraṃ အဆုံးမရှိ ကုန်အောင် သိသည် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော taṃ anantaneyyapaṭṭhānaṃ များမြောင်း ပေါယဲၢ် နည်းစုံကြွယ်သ ကြီးကျယ် မြင့်မော့ ထို ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande တစ်သက်တစ်ခါ ကြုံခဲစွာမို့ ကြုံလာ သိခိုက် ဦးဖြစ်တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ ဘုရား။ Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi patthānaṃ paṇītaṃ subhaṃ, sabbe sattānumodantu saddhammaṭṭhitikāmino. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sāsanaṃ varaṃ. စ ရရှိထားသမျှ ကုသိုလ်ဘိုးဘကကို အမျှဝေစကား ပြောကြပါဦးအံ့။ Ettāvatā ဤမျှလောက်သော တရားအလျဉ်း စကား ဒေသနာ အစဉ်ဖြင့် amhehi ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်း ကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမက်သမုတ် အကျွန်ုပ်တို့သည် subhaṃ ကောင်းမြတ် စင်ကြယ် တင့်တယ်လှစွာသော paṭṭhānaṃ ကြီးမား ကျယ်ဝန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးကို paṇītaṃ အာရုံတစ်ပါး စိတ်မသွားဘဲ ရွှင်အားရရ ရွတ်ဖတ်ခဲ့ကြပါကုန်ပြီ။ Sabbe ကြားနာရသမျှ အစုံ အားလုံးကုန်သော saddhammaṭṭhitikāmino ဗုဒ္ဓ မြတ်စွာ သာသနာ၏ ရှည်ကြာ ခိုင်ခံ့ တည်တံ့ခြင်းကို အလိုရှိကုန်သော santā သူတော်ကောင်း သူမြတ်လောင်း နတ်ဗြဟ္မာ အပေါင်းတို့သည် anumodantu ပေးဝေသမျှ ဖို့ဘကကို ဝမ်းမြောက် နုမော သာဓု ခေါ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏ အကျိုးတရားကို ကိုးစားယုံကြည်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ dānaṃ စွန့်ကြဲပေးမမြတ် ဒါနကို dadantu စိတ်ထားကြည်ဖြူ ပေးလှူကြပါစေကုန်သတည်း။ သီလ ငါးပါး ရှစ်ပါး ကိုးပါး ဆယ်ဝ မြတ်သီလကို သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညပါ အခါ မပြတ်မလစ်လက်အောင် rakkhantu မကျိုးမပေါက် မကျပျောက်အောင် စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထ ဝိပဿနာ ဘာဝနာ နှစ်ပါးနှင့် ရွှင်အားနှစ်ခြိုက် ပျော်ပိုက်ကြကုန်သည် hontu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Varaṃ အလိုရှိရာ မြတ်လှစွာသော sāsanaṃ ဗုဒ္ဓ မြတ်စွာ သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို rakkhantu လွဲချော်တိမ်းမှောက် မကွယ်ပျောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Catuvīsattipaṭṭhānapaccayā ceva catuvīsattisammantapaṭṭhānassa ārogyaṭṭhāya no rakkhantu, maṅgalaṭṭhāya no rakkhantu, vītosanaṭṭhāya no rakkhantu. Catuvīsattipaṭṭhānapaccayā ceva အနန္တနေရာ သမ္မာန မည်မှန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းလာ 24 ဖြာသော ဟေတု အာရမ္မဏ အစရှိသော ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်းများသည်၎င်း၊ Catuvīsattisammantapaṭṭhānassa အနန္တနေရာ သမ္မာန မည်မှန်း ပဋ္ဌာန်းကျမ်းလာ 24 ဖြာသော တိဂ္ဂပဋ္ဌာန်း ဒုက္ခပဋ္ဌာန်း အစရှိသော ပဋ္ဌာန်းတရားများသည်၎င်း၊ Ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Vītosanaṭṭhāya တွင်းဘအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ No amhākaṃ ပဋ္ဌာန်းရွတ်များ အကျွန်ုပ်တို့အား Rakkhantu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ ဤပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖြာဖြာကို ရွတ်ဖတ်ရ၏နေရာဌာနသို့ ညီညာဖျဖျ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနတ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖြာဖြာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျဖျ စည်းဝေးလာရောက်ကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်တာ ရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာတော်ကို နာယူရန် အချိန်အခါကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂါသဆိုးနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဓတ္တရထာနတ်မင်း၊ ဝိရုလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝင်နတ်မင်း ဦးစွာသော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သူရမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါးကလုန်ကုမ္ဘဏ်၊ ယက္ခ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာဂိရိဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသုရာ၊ ဝေပစိတ္တိအသုရာ၊ ရာဟုအသုရိစသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီးတပတ်သည် အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့၏အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်းဘွားဟောင်း ဝေမာနိကပိတ္တာပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း နတ်အပေါင်း ဗြဟ္မာအပေါင်း အပါယ်လေးဘုံသား သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြအကုန်လော။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအား ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်စာသော တရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုသရေဆဲကြပါကုန်အံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalaṃ pubbavasantehī တပါးအမျိုးအနွယ်နှင့် မရောမယှက် သက်သက် သာကီဝင်း မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်ကုန်သော Kevalaṃ khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖတ် ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော Pañcamattehi sattehī bhikkhūhi 500 အတိုင်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် Parivuttho ထက်ဝန်းခြင်း ခြံရံအပ်သော ဇိန မารငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူပြီးသော Satthā မြတ်စွာဘုရားသခင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Sakke Kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ Sāyāramme အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေ့လျော်ပျော်ဖွယ်ရှိသော Mahāvane မဟာဝုံတောကြီးအတွင်း၌ Viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် Samantā တော တပ်သား hī sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10,000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ Āgamā ညီညာဖြဖြ လာရောက်ကြကုန်၍ Sannidhīnānaṃ အညီအညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော Devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား Yaṃ samayaṃ အကျင့် Mahāsamayaṃ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်အပ်သော သုတ်တော်ကို Adesayī အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် Issū ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော Sabbasampattisādhakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော Varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော Suddhāvāsa pabbutehī devehi သုဒ္ဓါဝါဒဗြဟ္မာ အစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် Paṭinanditaṃ လွန်စွာနှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော Sabbarogabhayaghataṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော Taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ Mayaṃ ငါတို့သည် Bhaṇāma ပီပင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရေဆဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantasarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāga purakkhāro muggirajjettha punname. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ, dasasatthe bhivālake nisinne nimmite ṭhite. Rāgena samparibbājaṃ dosīnañca vivādakaṃ, mahābyūhaṃ tumulānaṃ vitakkānañca culakaṃ. Tuvaṭakaṃ tu sattānaṃ purāpetañca buddhinaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsekkhi samayanāma dassanaṃ. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo katthaṃ, kaṇhādiṃ sacchadīpena nesaṃ pītāditopi vā. Tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadata idaṃ, vuttappaṃ visaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Sattehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane, samantā sotthāsehi cakkavāḷehi dasahi. Āgamā sannisinnānaṃ devānaṃ yamadesayi, āyudīghakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, suddhāvāsapabbutehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaghataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosī. Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ bhāsi. Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ bhāsi. Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamettano ujukaṃ kahaṃsu. Sārathīva nettāni getvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ bhāsi. Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, sethāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, sethāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Tattha tiṭṭhanti tattha yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgavesālā tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjha patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vaṇḍu devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado, Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Phuṭṭhajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāsamayasuttaṃ antarāyāvisosanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းဘအန္တရာယ်အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Pucchāmi muniṃ bahutapaññaṃ, tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ, nigamā garāpanussa kāme, kathaṃ bhikkhu samāso loke paribhajeyya. Yassa maṅgalasamuvādā iti bhagavā, uppādā supinā ca lakkhaṇā ca, so maṅgaladosā vippahīno, samāso loke paribhajeyya. Rāgaṃ vinayedha manussesu dibbesu kāmesu cāpi bhikkhu. Atikkama bhavaṃ tamesa dhammaṃ sammāto loke paripaseyya. Vippatti katvāna pesuṇāni kodhaṃ katariyaṃ jaheyya bhikkhu. Anurodhavirodhavippahīno sammāto loke paripaseyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito kuhiṃsi. Saṃyojanehi vippamutto sammāto loke paripaseyya. Nāto upadīsu sārameti ādānesu vineyya chandarāgaṃ. So aniṭṭhito niññāṇiyo sammāto loke paripaseyya. Vacasā manasā ca kammunā ca aviruddho sammāvidhitvā dhammaṃ nibbānapadapipattiyā no sammāto loke paripaseyya. Yo vandati mandi nonameyya akuddhopi na santi yedha bhikkhu. Laddhaparabhojanaṃ na mese sammāto loke paripaseyya. Lobhañca bhavañca vippahāya vidattho cetanabandhanā ca bhikkhu. So tiṇṇagaṭṭhaṃ kaṭṭho visaṃlo sammāto loke paripaseyya. Tarūpaṃ attano viditvāno ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke. Yathā tathiyaṃ viditvā dhammaṃ sammāto loke paripaseyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalasamūhatā te. So nirāso nāsīsāno sammāto loke paripaseyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno sabbaṃ rāgabaddhaṃ upādivuttho. Dandho parinibbuto ṭhitato sammāto loke paripaseyya. Saddo sutvā niyamaṃsati vaggagatesu na vaggacārī dhīro. Lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammāto loke paripaseyya. Santuddhajino vivattacatto dhammesu vasī pāragū anejo. Saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammāto loke paripaseyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito disāsudhipañño. Sabbāyatanehi vippamutto sammāto loke paripaseyya. Aññāya padaṃ samecca dhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ. Sabbupaddīnaṃ paṭiggayāno sammāto loke paripaseyya. Atthā hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu. Sabbasaṃyojanayogavītivuttho sammāto loke paripaseyyaati. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Sammāparibbājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Sammāparibbājanīyasuttaṃ antarāyavicodanathāya no rakkhatu. ရာဂစရိုက်ဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် ရာဂကင်းကြောင်းကျင့်စဉ်ကို ဟောပြအပ်သော သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းပအန္တရာယ်သွယ်သွယ်တို့မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathantatthe kathantīlo upasantoti vussati. Taṃ me Gotama pabyūhi pussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpetha iti bhagavā pubbamantamanisito. Vimiccenūpasaṅkheyo tassa natthi purakhataṃ. Akoṭaṇho asanthāsi avigatthi akukkuso. Mandabhāninuddhato savevāsāyato muni. Nidāsati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī phassesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amissarī. Appagabbho acikuccho pesuneyyesano yutto. Sādiyesu anassāvī atimānī ca no yutto. Taṇho ca paṭibhānavā na saddo na vijjati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhako tathāgato na loke viññatti dhammaṃ, na vijjati na nisseyyo tattha no santi uttarā. Yattha nissayana natthi ñatvā dhammaṃ aniṭṭhito, bhavāya vibhavāya vā taṇhāya taṃ na vijjati. Taṃ brūhi upasamoti kāmesu anapekkhinaṃ, gandhā tattha na vijjanti atarīso visattikaṃ. Na tassa puthapasavo khiddaṃ viddhuṃsa vijjati, atthāvāpi niratthā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vijjuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā, taṃ tattha apurakkhataṃ tasmā vādesu nissati. Vītaketo amijjhati na uccesu vadati muni, na samesu na omesu kappanneti akappiyo. Yathā loke saggaṃ natthi asaddhā ca na sossati, dhammesu ca na gacchati savesanto-ti vuccatīti. Puthābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Puthābhedasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puthābhedasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Puthābhedasuttaṃ antarāyavīsosanathāya no rakkhatu. ဗုဒ္ဓပညာစရိုက်အဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် ဟောကြားအပ်သော ပုထ္ဍာဗေဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းဘက်အန္တရာယ်သွဲသွဲတို့မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ပုထ္ဍာဗေဒသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā dukkhamissarā ca, mānātimānā ca pethunā ca kuto bahudhā te tatheva brūhi. Piyabahudhā kalahā vivādā paridevā sokā dukkhamissarā ca, mānātimānā ca pethunā ca misserā yutā kalahā vivādā, vivādā ca tesu ca pethunāni. Piyā tu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya naratā honti. Santā nidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya naratā honti. Santo nu lokasmiṃ kuto nidāno viniccayaṃ cāpi kuto bahudhā. Kodho mosa vijjassa kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā. Sādhaṃ asādhaṃ niyamāhu loke tamupanissāya pahoti santo. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavañca viniccayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosa vijjassa kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva santi. Kataṅkati ñāṇapadāya diṭṭhe ñatvā pavutthā samaṇena dhammā. Sādhaṃ asādhañca kuto nidānā kismiṃ asante na bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yametammataṃ etaṃ me pabrūhi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ sādhaṃ asādhanti phasse asante na bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yametammataṃ etaṃ te pabrūhi ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuto nidāno paṭighaho cāpi kuto bahudhā. Kismiṃ asante na mammatamatthi kismiṃ vibudhe na phussanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso issā nidānāni paṭighahāni. Issāya santiyā na mammatamatthi rūpe vibudhe na phussanti phassā. Kathaṃ sametassa vibodhi rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kathaṃ vibodhi. Etaṃ me pabrūhi yathā vibodhi tañca niyyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ sametassa vibodhi rūpaṃ saññānidānā hi papañcasaṅkhā. Yantaṃ abhusamā āgattayi no aññāṇaṃ pucchāma tatheva brūhi. Idamavādakaṃ nuvadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññāpi vadanti ito. Ettāvatā cāmhi vatthantīhe geyyagāthasuttaṃ idha paṇḍitāte. Te tampanneke samayaṃ vadanti anupādite kusalavadanā. Etesaṃ ñatvā upanissitati ñatvā muni nissaye so vimanti. Ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti ṭhitoti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Kalahavivādasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kalahavivādasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Kalahavivādasuttaṃ antarāyāvisosanatthāya no rakkhatu. ဒေါသစရိုက်ဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် ကလဟဒေါသစသည်ကင်းရန် ကျင့်စဉ်ကို ဟောကြားအပ်သော ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းပအန္တရာယ်သွဲသွဲတို့မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကိုပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့်အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sakaṃ sakaṃ diṭṭhiparippasannaṃ vigacchanānaṃ kusalā vadanti. Yo evaṃ jānāti savedhi dhammaṃ idampadī gotamakevalito. Evampi vicajjāvi vādayanti bālo paro akusaloti sāhu. Tisso nuvādo katamo imesaṃ sabbeva hime kusalā vadanā. Parassa cedammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunnihīnapaññā sabbevime diṭṭhiparipassannā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivādātā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhi hi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ tatiyantī brūmi yamāhu bālā mithunaññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimakantusesaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu tesaṃ tatiyantī eke tamāhu aññe tussaṃmusāti. Evampi vicajjāvi vādayanti kathamā na ekaṃ samaṇā vadanti. Ekaṃ hi tesaṃ na dutiyammatthi yasmiṃ passanno vivaḍḍheti passannaṃ. Nānā te tissa nissayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Kathamā nu tissāni vadanti nānā pavādiyā te kusalā vadanā. Tissāni suttāni bahūni nānā udāhu te takkamanussarantī. Na heva tissāni bahūni nānā aññatarā saññāya nissāni loke. Takkañca diṭṭhisu pakkapayitvā tissaṃmusāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā etesā nissāya vimānadassī. Vinicchayī ñatvā passamāno bālo paro akusaloti saha. Yeneva bāloti paraṃ dahāti tena tumhānaṃ kusaloti saha. Sayamaddanāso kusalavadanno aññaṃ vimāneti tadeva bāvā. Atisāradiṭṭhiyā vā so sammatto mānena matto paripuṇṇamānī. Sayameva samaṃ manasābhisento diṭṭhi hi sā tassa tathā samattā. Parassa ce hi vacasā nihīno tumo saha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ vetaggū hoti ṭhito na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi vadanti dhammaṃ aparattā suddhimakevalī te. Evampi diṭṭhiyā puruso vadanti sandiṭṭhidāgena hi te bhirattā. Ideva suttaṃ iti vādayanti naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puruso nivittā sakkāyane tathā daḷhaṃ vadanā. Sakkāyane vāpi daḷhaṃ vadano kamattha bāloti paraṃ daheyya. Sayaṃ va so mettakamāvaheyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicchayethatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsā lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na mettakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sulabhūhasuttam ārogyaṭṭhāya no rakkhatu. Sulabhūhasuttam maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Sulabhūhasuttam antarāyavidodanaṭṭhāya no rakkhatu. ဝိတက်စရိုက်အဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် ဟောကြားအပ်သော သုလဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းပအန္တရာယ်သွဲသွဲတို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ သုလဗျူဟသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Ye keci me diṭṭhi paripattanā, idameva tissanti vivādayanti, tabbeva te nindamānvānayanti, atho patantampi labhanti tathā. Appam hi etaṃ na alaṃ dhammāya, duve vivādassa phalāni brūmi. Etampi diṭṭhavā na vivādayetha, khemamakāpataṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammuti puthujjanā, sabbā etā na upeti vidvā. Anuppeyo so upeyyaṃ kimeya diṭṭhe, sute khantimakuppamāno. Tiluddhamāsiñña me nāhu suddhiṃ, vattaṃ samādāya upaṭṭhitā te. Idheva siṅgema aṭṭhassa suddhiṃ, bahūpanītakusalavatānā. Dassesuto sīlavatto hoti, pavedati kammavidhātayitvā. Pajāpatti paṭṭhayati ca suddhiṃ, tathāva hi no pavassaṃ karāma. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ, kammañca saveca nāvecametaṃ. Suddhiṃ asuddhinti appaṭṭhāya no, virato cariṃsanti manuggahāya. Tamupanissāya jigujjitaṃ vā, athāvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ tarā suddhimanuddhunanti, avitatthanā te bhavābhavesu. Paṭṭhayamānassa hi japitāni, paveditaṃ vāpi pakapitesu. Suddhūpabhāto idha yassā natthi, sakkena vedeyya guhaṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃti eke, tameva hīnanti panāhu aññe. Tesonuvādo katamo imesaṃ, sabbeva hi me kusalavatānā. Sakiñci dhammaṃ paripuṇṇamāhu, aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi vikkacca vivādayanti, sakkaṃ sakkaṃ sammutimāhu tesaṃ. Parassa cevaṃ payirena hīno, na koci dhammesu visesi atthā. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ, nihīnāto sammidhānaṃ vatānā. Saddhammabhujāpi nesaṃ tatheva, yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vādatatthiyā bhaveyyuṃ, suddhi hi nesaṃ pacchassameva. Nābyāmanassa paraneyyāmatthi, dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivutto, na hi siddhāto passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ, diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Atha keci kiñci tumhassa tena, atiṭṭhitvā aññena vadanti suddhiṃ. Passaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ, disso vā na vā ñassati tānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā, na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivesavādī na hi supinayo, pakapitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nisinno tattha subhaṃ vatāno, suddhiṃ varo tattha tadassā so. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā, na diṭṭhisārī na paññānabandhu. Ñatvā ca so sammutiyo puthujjanā, upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesaggaṇāni munidā loke, vivādajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so, anuggaho uggaṇhanti maññe. Pubbasave hitvā nave akuppaṃ, na sandagūnopi nivesavādī. Savippamutto diṭṭhigatehi dhīro, na limpati loke anatthakārahi. Sabbadhammesu viseniputto, yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto, na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Mahāvyūhasuttaṃ ārogyaṭṭhāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttaṃ. Antarāyāvitodanatthāya no rakkhatu. မောဟဇာရိုက်အဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် ဟောကြားအပ်သော မဟာဗျူဟသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်ကို မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ မဟာဗျူဟသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Pucchāmīdaṃ ādesa bhaṇḍu vivekaṃ santipadesamaheति. Kaṭṭhaṃ ditvā nibbāti bhikkhu anupādāya no lokasmiṃ kiñci mūlaṃ papphesa saṅkhāya iti bhagavā. Mandā attamīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā issataṃ tāsaṃ vinayadharā tato digghe. Yaṅkiñci dhammamabhisañña issataṃ athavāpi bahiddhā. Na tena dhammaṃ kuppetha na hi sā nibbutisatthaṃ hotha. Seyyo na tena maññeyya niseyyo athavāpi tarikkho. Buddho anekarūpehi nāttumānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Issatame vūpasame na aññato bhikkhu santi me seyya. Issataṃ vūpasantassa natthi atthā kuto nirattha vā. Misse yathā samuddassa ūmi no jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anissassa uddhattaṃ bhikkhu na kareyya kuhiṃci. Āgañcheyhi vivaṭṭacakkhu sakkhiddhammaṃ pariseyya vinayaṃ. Paṭibbaṇṇaṃ varehi bhaddante pātimokkhaṃ athavāpi samādhiṃ. Cakkhuhi neva lolassa kāmakaṭṭhāya āvareyya sotaṃ. Rase cānānugaccheyya na ca māmayetha kiñci lokasmiṃ. Bhassena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiṃci. Bhavaṃ cānābhijāpeyya bhikkhave tucchā na sambhaveyyā. Aṇṇānamattho pāṇānaṃ khādanīyānaṃ thobhivaḍḍhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parissate tāni ālabhamāno. Sāyīnapātalolassa virame kukkuccānapamisseyya. Athāsanesu sayanesu abbhāsattesu bhikkhu vihareyya. Niddhāna bahulīkareyya sāgariyaṃ paseyya ātāpī. Dandhimāyaṃ hatthaṃ khittaṃ methunaṃ vippajahetha vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe thopi nakkhattaṃ. Virūḷhaṃ ca gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesu niyañca panuḍḍheyya. Kāyaviccayena tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiṃci. Kāme ca nābhiseseyya lābhakamyā janaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuṭṭhaṃ bhāseyya. Pāgabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭhayeyya. Mosavijjena niyetha sampajāno tathāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena naññamatimaññe. Sutvā tusito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Phadusena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sarāsato digghe. Santīti nibbutaṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamisseyya. Abhibhuyito nābhibhūto sakkhiddhammamaṇītiha mātasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Tuvaṭṭakasuttaṃ ārogyaṭṭhāya no rakkhatu. Tuvaṭṭakasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Tuvaṭṭakasuttaṃ antarāyāvitodanatthāya no rakkhatu. သဒ္ဓါစရိုက်ဖြစ်များသော နတ်ဗြဟ္မာတို့အတွက် သံသရာဝဋ်ဆင်းရဲမှ အမြန်ထွက်မြောက်ရန် ကျင့်စဉ်တို့ကို ဟောကြားအပ်သော တုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ တုဝတ္တကသုတ်ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါ စေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစပ်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းဖြစ်သော ဣမံ သမယသုတ် ပါဠိတော် အစရှိသည်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရေစယ်၍ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးပူအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံးလုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ န့ၢ်မြတ်မဟု အလှူဒါနဟူသမျှကို saddhāya ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်းပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ကမလတ် အမြဲကာလပတ်လုံး sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်ရှာသံညှိပြုပြီးလေပြီ မိမိတို့၏နေရာပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santassanta cittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggansammaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍa hatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sabba dīpi iccha tariccha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvārasahi cintayiṃsu sadevakā, suddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, Sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suṭṭhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, Idampi dhamme saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, carūpi vāsehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappakumbhe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yatanasottaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ်ပါဠိတော်များကို ဆက်လက်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္တီသုတ် ပရိတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisabbāni, ahi vicchikā satapadī, uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မောရသုတ် ပရိတ်တော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattavanejārā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā namatthu bodhiyā, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraduttaṃ niṭṭhitaṃ. ဝတ္တသုတ် ပရိတ်တရားတော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vuttazātiyaṃ, yatthatejesena tāvakimātattaṃ vivussayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo dissanto seyyanuttaraṃ, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi etā me tissapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဒဇကသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, parittamatthikissanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhāsoradisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အာဍာဏာတိယသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikitsāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapuggalassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, Patiṭṭha lakkhaṇūpetā tirānubyañjanādharā. Byāmappabhāya tubbhabbā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe jināsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yampanā tassa nisinna ṭhānato vanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādeti tiṅgane. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပိုးစဉ်္ကသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyapītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပုပ္ပဏသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. Me atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane. arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပရိတ္တပါဠိ ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း အစီအစဉ်သည် နိဋ္ဌိတာ ကောင်းစွာမသွေ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။